Di pa ka i-launch na tadatayo ti imuna na ili nga nakalpas iti buong Region 1. Dito'y nakalpas ka dito rin. Amin. Ay so nga, ayun, kumbaga ito, joint effort, titunggal may sa, di ko nagtatahan, mimet maaramid, naman nga babayan iti panagtitinulog, panagtitinulog ti LGU, kasama din iti provincial government, ti district office tayo, pakiramanan din dagiti national agencies tayo. Data, no, for example nga kasapulan diti rice seeds, when fertilizers, dagiti tata seedlings tayo, dagiti tata ti umunang pangitay-apan tayo, kadagiti nga request tayo, ta ada dito'y 5-year plan nga bakun ko na. Tata, data may ti-influence ti local government unit, although ararami din ti tatan, nga no ada da pagkurkurangan na tata, iso may ti counterparty local government tayo. So, nga in time, dito'y panaka-i-launch ti katpi tayo, ta manamnama ngamin, ti panaka, dito ngamin ti may isang kagrunan nga project tayo into no umay nga tawen, jay panaka-establisar ti barong farm, multiplier farm tayo. Jay nagbetan ti Salsalamagi ken Barangay Alsem. So tila daw dawaten ti katakwadi di kwa 8 hectares lang ti daw dawaten tayo iti DNR. Kaputa DJT makikita ming masapol ti local government unit kasi nagrigat met ti agplano nga di tayo agplano tayo nakadakdakkel nga di tayo met maramid iso nga start tayo lang ti basit tada ti multiplier farm data ito yung establish dagito yung livestock productions tayo pati dagito fingerlings data pati panagmula iti organic tayo organic farming nga makudmuna tapos sa dati may patakder pa nga farmers training center tapos tikas takit masuruan talaga dagiti farmers tayo no ana ba dapat ti aramiden da nga intervention kasi di ko natin tata ori itet tay kadakwada di support no haan to met gusto ti panag-implementar na awan na sarbina so masabol tata nga masuruan da tati pay target ti local government unit tata tunumay nga tawen ket maadaan tayo kadagiti barong ng makinarya nga wagas iti panagtalunen. Tadi ko natin tatayat medyo talaga dito iti trendan. Ken napapanahon pa hindi ko nagtata kasi kasapulan tayo nga ma-organize dagito young farmers tayo. Iso dito iti target tayo tata nga dagito young farmers tayo ket tapnon kasi hindi ko na nga kasanong aron nung mapapauna tayo dagito iti tata agdama nga padaman nalon. Amo tayo met lalakay kadabag pangit dagitoin. Asinuntong aron tatat agtalon kadagiti kanen tayo kadagiti masamuanan nga alal daw. Iso dito nga iti nga sumrek ipanang introduce tayo kadagiti barong nga wagas iti panagtalon. Tadyo ko nagtataw oray professional danton may isa danton nga abogado, wenno doktor, wenno pulis, wenno anyaman ti profession da. Do dagito ito tata makinarya ket puro remote control ton kumbaga pinpindot tulat ubrahedan expectare bagay iso tupiti agbalin nga habi dagito yan na kakailian dayo. So ayun sobrang thankful lang kasi once nga malpas mi detoy multiplier farm which is tata nagiktimet nga daw-dawatin nga 8 hectares ket pinagbalindan nga 20 hectares. So nga sobrang maragragsangan to inumutoy biyang kasi at dati plano kay tata nung may establish nga nasayat dito yung multiplier farm tayo yan agkaroon din tata iti farm to table restaurant kada ito yung tata product tayo mula tayo iti multiplier farm tayo isunto ti mabalin tayo met nga i-offer i-serve kada iti kakailian tayo so di ko lang nga nag-concentrate iti agrikultura no digat agbalin to pay siguro dahil ito yung tourist attraction na makikita may kadagiti masangwanan nga tao-tawin.